Te dejamos algunos tips para relajar la mandíbula y evitar el bruxismo. Para relajar la mandíbula debemos hacer una serie de ejercicios de relajación y, en la medida de lo posible, concentrarnos en no apretarla para ir consiguiendo avances. Cuando queremos combatir una tensión, el primer paso consiste en darnos cuenta del momento en que lo hacemos. Por eso, debes aprender a tomar conciencia de tu mandíbula para poder relajarla. Para conseguirlo, debes actuar de dos maneras simultáneas. La primera, con ejercicios y movimientos de relajación muscular, y la segunda, interna, regulando el sistema nervioso. Para relajar la mandíbula debemos realizar los siguientes ejercicios. Abre la boca todo lo que puedas y ciérrala lentamente. Llévala de un lado a otro y de arriba hacia abajo. Todo esto lo haces 2 veces al día con 15 repeticiones cada uno y preferiblemente hacer la segunda antes de dormir. También debes controlar tu sistema nervioso y mantenerlo, ya que esta causa ansiedad, irritabilidad y frustración. Esto sucede si estamos viviendo una etapa de estrés o si somos de carácter nervioso.